Ní bhíonn sé riad tú agus bán. Spás dá bhhuir scéalta. An bhfuil tú linn? But you couldn't run the Trimalai. Oh, Thomas into Chandler Feanómas go muine amach goidó bhí brat bán sneachtaigh chum ceann groige tamhaid sa. Seo píb Tá críne a couple lá hen. Tá mis go páirt mar an chrippen sa drama. Tá sémas mar amad an bhile. Tá darna leid a bodíon súil thurh hart agus é lihead a chopla le a bhí ó bíon seo. Má haitní ceol agus álaíon nach betú faoi jaasa ag an é seo. Why Irish music? Why did you choose this? Well, actually, when I was a high school student, I found Irish music on YouTube, and since then I've been into Irish music.